Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 9 tarík September 2018, Rohingya refugee torfóttu uggwá demonstration gorá zadde Thenghalir mazé. Toi onora aziya ibá demonstration kiyólla gorór? Aijja añára demonstration ibá gorídde, añárar ziín niki maa bóinaindóre zulúm goijjé, genocide goijjé, mari félaiyé, rape goijjé, yárfore añáráre begór gorí félaiyé. Iínor añárar zulúmor katil óiye dé e sóuwa, military general sóuwa iína. Min Aung Hlaing, Mo Mon Su, Ong Ong, Fe U, Ong Cho Zo, tarfore Su Wing. Iín óiye dé eçé bútore, eçé mazé hále Aung San Suu Kyi r átot asé. Iín beggúnoré añára zeéne fari éne toratorittú ICC court ot tulíbolla buli, añáráttu iínoré sáza dibou dé yían, añára ítara sáza hoóñtte dibou dé yían añára soóñi táikki. Añára ítarar sáza no failé añárar dil cánti noór. Ítarar sáza failé añárar dil cánti óibo dé. Kiyá ítara añáráre maa bóinaindóre bicí rape goijjé, bicí zulúm goijjé dé yíanolla buli. Tóile añára ítararé toratorittú toratori ICC court oré yían request gorídde añára. Zeéne fare éne toratori ítararé ICC court or mazé tulíyoré ítararé sáza diya zouk. ICC court ot tula zouk. Toi yárfore ítarar lamta cóñço cáñço military ziín asé, iín ó ítarar fúañti ódode añárar maa bóinaindóre rape goijjé dé, éçe bútore paa goijjé, héçe bútore ítara yó ódode goilla asé, hítararé yó ódode ítarar fúainna fúainna sáza diya zouk. ICC court ot tula zouk. Bormar military re ICC court ot tula zouk. ICC court ot tula zouk. Toratori, toratori añárar bisar gorí diya zouk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. We are doing this demonstration against Myanmar military government about the genocide of Rohingya and taking action on Senior General Min Aung Hlaing and his accessories, including all the militaries and Daw Aung San Suu Kyi. First of all, we are heartily thanks to Bangladesh government to place us in safety area in their nation. Number one, we support and agreed with all the decision of UNIFFM report, which describes to take actions to genocide perpetrators, Senior Commander-in-Chief General Min Aung Hlaing and Nobel Peace Prize winner Daw Aung San Suu Kyi. Number two, we are demanding to take actions immediately and to bring the six powerful military generals to ICC court, who are criminal perpetrators of genocide and extermination of Rohingya ethnic. We are also recommending the decision of ICC court and warmly demanding to take actions to all criminal militaries who include in all counterattacks and extermination. And number four, it's our demands. Our five demands are as follows. Number one, native status. Two, citizenship. Three, repatriation. Four, security. Five, accountability. And the explanation are as follows. At last, our Rohingya community is strongly and warmly requesting to all of the world human rights organization to take actions to the perpetrators immediately from ICC International Criminal Court and to repatriate us as soon as possible. Thank you so much. Repatriation. Toratori, toratori añárar bisar gorí diya zouk. Toi yárfore añára hono ere kemfor mazé añára zibon goríbolla aiccí no, añárare Borma sorkare mari mari zulum gorí gorí durai de tolla buli añárattu ere asór luwa foijjé de. Toi añárattu ere kemfor mazé deri táito mon no hoór. Tarfalor tole ere mura feçi zindigi añárattu goitto mon no hoór. Añárattu horati solin hái hái táito mon no hoór. Añárar bíçat añára zaiyum boi. Añáráre toratori Bormar mazé añárar citizen card diyóre, añáráre naingata mani loiyóre toratori Borma sorkarore hoiyóre, ítarare sáza diyóre, añárar naingata kuaregan añáráre diya zouk. Rohingya mani luwa zouk. Añáráre Rohingya mani luwa zouk. Añáráre decitta Rohingya mani luwa zouk. Bormar military re sáza diya zouk. Toi añára yián asé, fura duniyar mazé zetukkún niki human rights organization asé, Bormar bafete zetukkún niki organization asé, ín beggúnore añára ekkán hotá yián request gorí de, fura duniyar mazé, sára world or mazé zetukkún niki añáralla bafete, Rohingyalla bafete zetukkún niki dai ókkol asé, ítara beggúnore añára ekkán request gorí de ki buli hoilé, añárar mamalagan toratori tu toratori yiánore somadan gorí dibolla, yiánore asé toratori añárare decor mazé wafes fathaibolla. Añárar citizenship loiyóre, añárar right loi, yar fore añárar gór bari añárare dibolla, yar fore añára zin niki zulum askar goijjé, hínor hélaf Bormar military re sáza dibolla. Bormar military re sáza diya zouk.